G'uiˬsha ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'oˍ shaˉ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˆ paˍ lawˬ taˍ ve 25 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˉ suhˉ jaˇ leh teˇ geh hk'aˆ taˍ lawˬ taˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˆ taˍ maˇ g'a le. Chaw tuˬ hpfuhˇ cawˬ k'o chaw tuˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma jiˆ gaˇ kaꞈ, awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai gaˇ kaꞈ, k'ai g'a ve haˍ ve ca cawˬ puiˉ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ shehˉ tawˆ kuiˬ k'o shehˉ tawˆ ve yoˬ. Shi maˇ tawˆ, shi tawˆ kuiˬ k'o shehˉ maˇ tawˆ maˇ le. G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ ve awˬ bon a hkaw awˬ hawˉ lo yawˇ hk'aw yawˇ na shehˍ laˇ chehˇ ve a shu paˍ a shu ma teˇ peuˬ uˉ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ yaˇ ve awˬ chi laˇ ve yoˬ. Ve yehˬ shehˍ paˇ yehˬ shehˍ ma hk'a shehˍ g'uiˬ hk'aˬ laˇ taˍ ve bon uˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi k'awꞈ meh shehˍ laˇ g'a ve yoˬ. A nehˉ taˍ cawˬ g'awˇ kaꞈ, veuꞈ k'aw k'awꞈ hoˉ shaꞈ lonˉ dawˬ taˍ laˇ tuˬ mehˍ hawˉ lo, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve hk'e awˬ hoˉ na teˇ hpaˍ g'a lehˬ, awˬ bon yaˇ miˇ yaˇ maˇ baˬ leh, a shawˉ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ mawˬ k'ai haꞈ shaˉ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve maˇ g'a e le. Awˬ suhˍ jaˆ hk'aˇ chaw laˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ jaˆ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo chaw laˬ leh, gu kawꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˇ haꞈ shaˉ hk'e laˇ tuˬ ve a shu maˇ shu ma ve, yehˬ k'ai mi taˇ suh, oˇ ve suhˍ bon awˬ hoˉ na teˇ hpaˍ cawˬ taˍ sheˍ. G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ te hk'awꞈ kehˉ hk'awꞈ tuˬ la mvuh la chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon jaˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ laꞈ sheh htaˇ taˍ ve teˇ yanˇ ve, MBC Reverend Doctor Robert Paul, Reverend Doctor Santata, a ciˉ hk'e tuˬ yaˇ peuˬ k'o Reverend Doctor Lazarus, peuˬ k'o Reverend Doctor Walter, peuˬ jaˇ htaˇ Reverend Doctor Mesita, Reverend Doctor Hpuˉ na yuˬ awˬ hk'e yaꞈ nyi lo kanˉ tuˬ pa taw, nyi maˇ gaˬ la, shaˍ ma lo ehˉ jiˬ laˬ pui nyi awˬ maˇ gaˬ la le, teˇ g'aˇ awˬ na ve teˇ g'aˇ kanˉ k'ai ve, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ ve yaˇ, Doctor g'a tuˬ ve k'oˆ ce, awˬ hkuiˉ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve k'oˆ ce, haˍ jaˇ ve le. Yehˬ yaˇ k'ai mi taˇ suh g'a hpaˇ daꞈ ve, hpu shi haˍ ve, chehˇ kuiˬ vuiˇ ve laiˉ ceuˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ la ve, yawˇ hui awˬ pon hiˉ a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ pon hiˉ a ve tawˇ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ leh, mawˇ miˬ lonˉ awˬ pon, hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Mawˇ miˬ hk'aˇ miˬ awˬ pon, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon g'a taˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ pa taw, hk'a loˉ kuˬ k'oˆ cawˬ k'ai leh, Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve yoˬ. Bon cuˇ yiˍ hpehꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'e ve teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ ehˉ, taˇ keu kuiˬ maˇ k'oˆ, taˇ vaˇ loˍ maˇ k'oˆ, hponˇ dawˇ leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ na kaꞈ, g'uiˬ law sha law maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu htaˇ hpu maˇ k'oˆ, bon cuˇ ve caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ na k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ ga laˇ g'a ve, ngaˬ hui ve bon cuˇ cawˬ paˍ awˬ hoˉ na teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ uiˍ piˇ maˇ g'a kaꞈ, aˉ shu paˉ shu maˇ, yaꞈ nyi hk'a taˍ ve mvuhˇ nyi maˇ hk'awꞈ hpu yuˬ ve hkawˇ hk'aw lo taˍ uiˍ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon chi tuˬ na piˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ. Te tu taˇ peuˬ ve hk'e chi pu a pu, yehˬ k'a hk'oˆ, yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a hk'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ceˇ hu caˬ hu kuiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇ naw yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon sheˆ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˉ yaˇ cawˬ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ cawˬ ve shaˍ laꞈ le, ဆရာတော် Isaac, ဆရာတော် မျိုးဝင်း, saˍ laꞈ hk'a te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ g'aˇ, teˇ caꞈ saˍ laꞈ paˍ Bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha ve mehˆ hpawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh le awˬ bon piˇ laˇ ve. Awˬ ke, laꞈ sheh taˇ yawˇ ciˉ taˇ jiˇ a laˇ nyi a laˇ. Maˇ peuˬ ce, maˇ peuˬ taˇ le. Ngaˬ yawˇ awˬ hk'e,